nawr yr amser i trial bod bach yn drefnus, yn dy fe? Ie, fi'n cytuno. So, be ni'n neud heddi yw falle neud rysáit gallwn ni neud o flaen llaw, cadw yn yr oergell, rewgell, beth bynnag. Ni'n neud rysáit sylfaenol, tomato, a wedyn byddai'n ychwanegu cwbl o bethau iddo fe. Dyna dwi'n tueddu i wneud amser yma'r flwyddyn. Wrth gwrs, Alun. Sa'n syni dim. Le ni'n dechrau, Nerys? Oce, ni'n dechrau yn y ffreupan fan hyn. Mae dy fi un wynwnsyn wedi torri'n fan a wedi dechrau coginio fe, a mae'n dechrau browno. Felly, allwn ni ychwanegu nawr 2 ewyn o garlleg. Wedi torri hwnna'n fan hefyd. Just check bod y gres man, achos yw'n lot o sŵn dyn ni ar hyn o bryd. Fi'n gweld fi'n credu bod ymlaen. Mae'n fflam yna, oes. Felly mae hwnna 2 ewyn o garlleg, gadael hwnna am ryw funud i goginio. A wedyn ni'n syml iawn, ni'n defnyddio jar o passata, neu llwyd galw mewn cartons, neu gallech chi ddefnyddio tin o tomatos. Nag yw hwnna, achos yn y bôn, just fel piwri tomatos yw passata. Bach yn fwy trwchus falle. A mae'r cynwysion yma i gyd, Nerys, hyd yn hyn, yn eitha rhad, yn dyn nhw ddim yn bethau drud. Na, dyn nhw ddim yn bethau drud. Maen nhw'n bethau, chymod, sy'n gyda chi yn y cwpwr stor neu yn y pantry, beth bynnag. Felly, achos byddai'n hefyd yn defnyddio tin o ffa neu ddangos chi mewn munud. Felly, sy'n eisiau pethau ffres yn chi amser yn o'r flwyddyn. Felly, fi wedi rhoi hwnna mewn, a wedyn ni fi'n neud, fi'n arfer neud fel arfer, i wneud gyda tin o tomatos neu unrhyw beth fel hyn. Lle bod ni'n gwastraffu unrhyw beth. Dŵr ar ei benne. Siglo fe, a wedyn ni, chi'n gweld, mae'r dim gwastraff o gwbl. Mae hwn yn mynd i leihau beth bynnag. Felly, dyna ni. Dyna'r sort of prif cynwysion. Nawr, achos bod tomatos gallu bod eitha acidic, ni'n dueddol o, mae eisiau rhywbeth i gydbwyso'r asid na. Twtch bach o siwgr, hanner llwyde neu llwyde o siwgr fel chi moyn. Blaswch i weld beth mae'n blasu fel. Ni'n ychwanegu 4 llwy fwrdd o piwri tomato. A wedyn ni, ar gyfer bach, rhywbeth bach yn wahanol, ar gyfer bach o res, amser hyn o'r flwyddyn, bach o chili. Defnyddio chili flakes yw'r un, dim ond hanner llwyde. Mae'n mynd i jyst rhoi bach o gic i chi. Felly, sy'n rhaid chi roi hwnna mewn. Mae hwn, ar gyfer saws sylfaenol, pidwch roi chili mewn, gallech chi roi perlysiau mewn. Gallech chi roi llawryf, bay leaf, gallech chi roi basil, perlysiau, cymysg, unrhyw beth yn y bôn. A wedyn, unwaith mae hwn wedi dod i'r berw, chi'n berwi fe, myd-ferwi fe am ryw 5 i 10 munud, tan bod wedi trwchu. Newn ni ychwanegu bach o halen. A sam o'r ambyti chi, ond fi wedi cael llombolar cynnon, nadolig a twrci. Felly mae hwn yn rhywbeth bach. Mae'r gwynt hyd yn oed, mae'n ffres, mae'n jyst yn change o'n nhw'n gweud, yn dweud. Ond ti'n gwybod beth ti'n gallu neud â hwn nawr? Os ti'n gyda ti'n y rewgell, neu fi wedi rhoi fe, mae'n cilyn yr jar fyna, gallwch chi gadw fe yn yr oergell. Gallwch chi ychwanegu pethau iddo fe. Felly gallwch chi ychwanegu cigoedd sydd â chi rôl, ciwiar, porc, cigeidon, gorgymychiad, prawns yn hyfryd yn rhywbeth fel hyn. A mae'r saws yn barod â chi gorgymychiad mewn iddo fe, wedi rewi, newn nhw ddadmer yn gwres y saws. A mae ydych chi... A neud bywyd yn haws, yn dweud? Super cloi iawn. Mae gen i dal bach o dwrci ar ôl yn yr oergell. Oes e? Oes. Falle gael cyrri'r Na ni. Reit, nawr, tin o ffa cannellini, sef y ffa y byddwch chi'n cael ar gyfer ffa pob. Dyna beth yw y cannellini fel arfer, so ni gael nhw gyd yma. Fi'n rhoi fe mewn hyn, gyda dŵr sy'n ynddo fe. A fi'n mynd i ddechrau fe, jyst sa'n gwybod siwt meddwl peiriant bach hyn yn gweithio. A mae'n rhaid. Lot o sŵn. Sorry. Right, lot o sŵn. A at hwnna, i wneud y bach mwy llyfn, 100 ml o lath. Nawr, os chi moyn wneud hwn ar gyfer llysieuwyr neu hyd yn oed veganiad, defnyddiwch llaeth soi neu almond neu beth bynnag. So dyna hwnna. Y reswm fi'n ychwanegu hwn yw mae'n ychwanegu protein i'r pryd, protein rhad, mae'n protein da a ffeibr hefyd. Felly mae'r saws wedi wneud fan hyn yn gynt. Mae hwnna wedi tewhau,
Gobeithio allwch chi weld hwnna. A ni'n gweld Sorry. yna. Dwi wedi gweld hwnna. Am faint mae hwnna wedi bod yn coginio wedyn i Am ryw gyrraedd? 10 munud. 10 munud eto, Ie. oce. So wedyn ni, i ni'n mynd i ychwanegu'r ffa, fel yr hifen mwy na lai, yw e nawr. Mae'n edrych fel hifen, yndw e? Ydy, mae'n drwch beth, ynddo? So mae hwnna'n gret ar gyfer bobl sydd ddim yn bita cynnych llath. So, troi hwnna. A mae fe'n troi liw mwy fel oren nawr. Sa'n O, gweld mi'n gweld, hwnna? ie. Ie. A wedyn ni, wedi coginio'r pasta yn barod, penne, sef i fan hyn. Felly newn ni ychwanegu'r... Newn ni roi hwnna nôl ar y gwres. Ni'n cael blas bach fan hyn, Nerys. Ocê. Mynd amdani. Ychwanegu'r pasta i'r saws. Dros y lle i gyd. O, mae cic yn yma. Mae cic yn fe. Falle bod fi chili. Ie, O. y chili hwnna. O, nes. Right, a wedyn ni newn ni roi fe ar blat fan hyn. Felly, Mor syml, ond mor flasus. Mae e mor syml. Chymod, mae'n addysg gyfer llysieuwyr veganiaid fel mi'n gweud, neu llwch chi ddefnyddio ychwanegu pysgod neu gig neu beth bynnag chi moyn, a falle bach o basil ar ei benne. A fel ti'n deud yn rhad i wneud hefyd, ynddo? Ydy. A gallech chi ychwanegu sbigoglis i'r saws hefyd. Mae digon o bethau allwch chi fod yn Unrhyw beth da chi yn cwpwrdd, Ie. mwy na lai, neu'n rhoi'r gall. Ie. Fantastic, o, diolch Nerys. Iawn. Ie, Edrych diolch mlaen yn galon, i gael Nerys. pwdyn Diolch yn allan. Ie. Diolch.